Nini yakungno bo ninang rwya, ninangwi klaiwi thangya. Israel hano mwrwknai Kaitor sisai tongo thuya. Israel hano mwrwknai Kaitor. Nukkhai rokom, kar nukya hwnkhe aro chwng thango chini borok uansukma rok bwkha rok. Nugwi tongma bagwi bwkha jeswk phano onno kisu uansugwi thangthung, abo nugri kheno bwkha tamni hai wng thango. Tabuk ang bai bono kisu khaimaya, tamo hinkhe ang chini circle ni bo ang leadership kwrwi bla. Hinkhe abo bagwi ang tei kunu bo sana muchungya. Kintu Kaitor je obo otwi naiya, abo bare bare no Kaitor kaisa wngkha bari Montu Debbarma bwkha Rajghat ni, bo agi chini office o koi bosor, 13 bosor thangna, 13 bosor bo chini office ni office assistant wngwi samung khaikha. Aboni yagulo bo training thangkha, hinkhe bo tabuk duty phaikha, phaiwi ta chini circle o bo posting khlaikha. Bethlehem. Bethlehem. Hinkhe bo khe chini nityo, bo khe Tomakari ni chini wngkha ganani borokno, hinkhe bo pastor, bo khai tabuk posting rijak chini wngkha Matia Motha. Matia Motha. Hinkhe wngkha chini Biswa, bo khe chini cashier, circle cashier, master bo to sini bai no. Hinkhe chini wngkha kaka, hinkhe ayung, chini bo khai neta, bo chini neta. Bo khai bo chakha, hinkhe chini Piju, hinkhe chini wngkha kaka, chini wngkha o samung khainai. Yaphang. Yaphang channel o, hinkhe chini Shakti, chini convener, chini wngkha ni tamo samung, samung choir convener. Hinkhe ang bagwi ang tubui phunukna muchungmani hinkhe kaisa jukti, ekta prostab rwna muchungmani kaisa tongo, a prostab. Tini oro chini, chwng tabuk Bible training lai tongo. Hinkhe borok kata paikha, tini bai soi bar wngnani nito. Tini bai pas bar, soi bar. Soi bar, tini bai soi bar wngkha chini abo training. Chwng last o certificate mannai, abo hai ga phaite phaite lele thangkha ta. Tongkhu ba tini bo bono twi o area no, area o Kaitorni kothoma kaham center khaina bagwi tini bo ready boto kori chini kaham kwthang Kaitor Jisu Khristo. Boni bagwi no tini chwng o sujuma khe ang bono khlai. Gasno hambai, ulo tei kok samung samano tei tabuk nito song no kisa chini pastor hisabe no sadi, tam sana muchung chini video no bo joto nukha. Hingke chini sopono bo swngdi, bo bwsa tong bo, as a Christian hisabe motha nainai khe bono yango chwng abo chwng borok chongo ya, abo Kaitor chongo. Hingke abo hai ta, hingke aswk wngkha, hambai, hingke nok kisa tamo sana ta salai sidi. Sopon no sanai swkang, na chini Montu khe sai khna. Message. Dara Sopon no tamo. Abo family no. Asole ang khna kha, Twisakma motha hwnkhe agi bo oro chini takhuk Komol bai da Bipul bongni posting hwnwi khna kha. Aphuru chwng yang o Twisakma mothani borok rok bo Kaitorno yachak kha hwnwi khna kha. Ang khub tongthogo. Hai phano ang visit khaina jora maliya hwnkhe aphuru bo motha rok kisa choliya hwnwi khnamani bagwi sok baiya. Ang oro phai kaisa bwkhao wngma hwnkhe aswk bisingni borok rokno phano Kaitor yakarya. Kaitor se mwthangna muchungmani. Kaitor aswk khe oroni borokno phano bini borok khlaimani. Abo se belai uanamasingcha. Tamni bagwi ang abono tabuk motha nukma tongo, motha to aro girja to khaijakliya no khaima tongo, aro kwbangma moila rok gojak, buphang bedek rok hapjak, bwlai rok hwnkhe ayang baijak, ayang side o budui borok hapna ayang khe aboni bagwi chalagi phano to borok hasigi phano to hap. Abo hapkha. Abo borok habwi aro jekunu kisu ekta mane chanani nesa jatiya tini jaga hai phano borok khe aswk khe nakha swnam khikha. Soitan phano swbai manya. Asole Bible o chwng church hinmani hwnkhe chwng surinai bodol rok se church. Tini nwng o paran borok rok tabuk sapta o waisa phano, maso waisa phano, nini nukhungo phano, o nukhungo phano kuthumui surikha hwnkhe Kaitor aro se tongthokjago. Kaitor abo se hamjago. Abo sudu mothano tongkhai to kaham no, kintu abo kwrwi phano norok no khe, norok no je thansa khe surimani abo se asol. Abono motha. Tamni bagwi norok kunu jephano bwkha ta baidi je thwiyasak ang Kaitorno mankha, ang mankhano, tei ang tei kiphiliya, uphiliya. Ano sabo a uphilwi manai tong. Borok khoroksa o kaisa kokma sasino. Kaisa agi o prize mana bagwi khasikha. Bo to wngkha tabuk tamo hinai, athletics ba tamo hinkhano, mane tei kisa. Kisa games o. O kotha. Olympic, Olympic da. Olympic. Tamo hino tei kisa. Board ni bagwi bujinani bagwi. Bini khasina nangma jora khasikha. Bono puroskar ma rikha. Tini amtwino Ishwar bo norok jodibo o swngcharo tongo dukho kosto chana nangnani kwbangma biyal bipod tongo. Haiphano Kaitorno jokhon chwng romkha, romkhano chwng abo thwiyasak tei yakarya. Tini jehetu chwng discussion hai se wngwi tongkha, Kaitorni kok to chwng daily no khna laio. Hai hinphano ang oro phaiwi uansukmani, chwngno Kaitor yoknani lama tubui phai chini thani. Chwng jekunu khajak jagani yoknani Kaitorni thani o a lama tongo. Hwnkhe ang tabuk oro tongtwtwi joto kok samarokno khwnai tongmani, ani bwkhao kaisa kok samani tong. Saimanya, abo norok bahai khe uansuk tong. Just ang uansuk tongmani kok sai kisa just share khaimani. Ang khwnana muchungo oro tabuk no chini o motha o bwswk member tong? Chini oro member ba tongmani agini 11 jona member tongo ba. Family se. Family de. Jot oro chini o Christian mothani hwnkhe. 11 jona koita family o bakjak? Wngkha bo tai borok ba sikla rok mangse. Ang simi se family gwnang. Da sikla kaijak bai ya kho. Kaijagwi no amtwi no chini bwkha lonchona wngwi baiwi tongo. Tangwi baikhe ani bwkha kunu saimanya abo Isor simi se saimano. Chwng je a 11 jona borok bai tongmani. Kaisa bo chukhao sokha. Resma, bo thangkha. Hwnkhe tai iti bo chini secretary tongmani. Bwrwino phano chwng secretary rok nukha, o bwrwi rok chwla rok hwnkhe teibo se bongsong bai. Hwnkhe tai khoroksa bo phaidi mwtwi kam khailai sinai. Samung khlainani phaidi hinwi hinbo ongkholaiya. Hwnkhe aboni bagwi ani bwkha baiwi thangkha. Baite, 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 okoni kwcharo hwnkhe tamjani hwnai soitan lukokma haino kwlaikha ani. Mo pura waisa bano bwkha baisuk thangkha hai ma tongo. Ani oro ekdino pastor rok ayang koni tamsi khamu borok phailai phuru ang suruinai ang bwkhao narwk mani ang kabjak twi rikha borok kwnwi phaio. Tubui norok hai bo. Ang kabjak twi rikha ang tobo. Ang pura ani khani kokno ang jotono khulgwi saka. Ang pura soitan ni lama hai tei waisa wngwi thangkha. Tokon ang o soitan ni lama hai tong phano, ang o soitan ni lama ni bahai khe yakar ban. Tobo tongo hwnwi ang borok bai pura thansa kaina ani mokol ni mukui no narwk manliya. Abo Isor ni khiklai kena hinma tongo. Borok jokhon te kok sakaina ani bwkha je agi ang je Bible poriwi gan rwchabwi tongmani. O gan rok biyang pok thamwi khe. Amtwi hwnkhe ani bwkha baisano kwmak khai wng thangkha. Jokhon ta a lama thangkaino aswk 4-5 bosor no kai tongkha ang Christian hapmani. Kuno soitano mungsa rina nangya. Jokhon te o bwkha uldubur wngkhaino ani nokni bwrwi, nukhungni bwrwi se. Opor ja, opor, opor ja, opor wngwi thangkha. Hwnkhe ang aphuru no hinkha, is, bo tamo na kwlaikha, Isor nwng se soi nwng se nai. Tamo ang bono ang tikhlaiya tongkhu. Tabuk bo yaksi yagra thang phano ang to boni mung rwui no Isor hinwi kaisa tongo. Hwnkhe tabuk 11 jona ni bisingo chwng simi se tong sio. Tongo, a borok rok kha, borok para no tongbai kha. Para o baksa tongkha tai kwnwi tongkha tai khai kaijak thangbai kha. Tai khe bwrwi rok ma. Iti kaijak kha, hwnkhe de thwikha. Hwnkhe chini oro ni simi hwnkhe to aswk basi bangya tai buini aro ni tongo kwnwi tongmani buini para ni borok rok. Hwnkhe buini para ni borok rok bo phaiwi support khe liya. Waisa o ang phaiphuru o khoroksani logi tongmani aswk. Sanani muchungmani. Abo khai Omrit. Ang je swngmani asol uddesho hwnkhe ang kaisa kok sanani bagwi se swngmani. Bormurani rupini rok. Ek somoyo borok khamtingni bising bwsang tongwi mano. Kaitorno mankha. Hwnkhe borok lama side o phainani bagwi chesta khaikha, karon a bolong bisingo thangnani phainani borok ang aborok visit khe nukmani tabuk tongkha ang para rok. Abo thang tongya phai tongya hwnkhe tamo khlaikha aro puila Christian wngnai rok para kwtal khaikha lama kinaro. Abo hwnkhe tabuk Sinai kami hinjago. Abo para kwtal se. Hwnkhe borok tamni bagwi ma phaikha hwnkhe life survive khaino. Hwnkhe main road kinaro hwnkhe bebsa khai bo. Oro to mwkhwtwng khainai ni kunu problem ya, mwkhwtwng khainai. Kintu phalainani problem. Hwnkhe rupini rok bang twino borok hugo samungo belai khe faithfully khlai sugwi tongo. Kintu phalna se jaga kwrwi hwnkhe. Hwnkhe borok aphuru je Christian ni just Oronjoy song se. Je phai Manik song, je phai Manik khe Khamting ni se. Para kwtal kha khe bo Sinai thangkha. Tabuk Christian para thangkhe tabuk khe borok road kinaro. Hwnkhe